19 desam 2016, 49 mwa exakteman, le PMSD finn kit le gouvernman. E azordi, le PMSD, atraver linisiativ du legal team, finn pran la desizion pou organiz enn kozri le 20, le merkredi 20 zanvie 2021, à la salle de concert de la municipalité de Port-Louis, à partir de 17h30. Et le thème, c'est le PMSD, sauveur de la démocratie. Donc, le PMSD, à travers le leader, Xavier Duval, finn kit le gouvernman parski ti ena enn Prosecution Commission Bill ki ti pe vini. E ti pou amann lakonstitision e le rol du DPP ti pou diminie. Ti pou touy le rol du DPP, ki enn pos konstitisionel. Donk, sete enn group dimoun ki ti pou deside kisannla ki pou pourswiv, kisannla ki pa pou pourswiv. Le PMSD finn kite, pa finn partisip dan sa bil la, pa finn partisip dan sa krim la, enn krim kont lademokrasi, e le gouvernman pa finn gagn lamazorite de trwa kar pou kapav pas sa bil la, pou amann lakonstitision. Erezman ki le biro du DPP finn rezerv so lindepandans. E mo dakor kan Paul Bérenger, lider du MMM, dir zame li pa rat enn lokazion pou dir si PMSD pa ti demisione, nou ti pou ariv bien, bien lwin dan ladiktatir. Li vre, nou ti pou ariv bien, bien lwin dan ladiktatir. Nou ena Youssouf Mohamed, dwayin o baro, senior counsel. Li osi, li dir ou, pandan ki ti pe fer lapriyer, e li inn aprann ki le PMSD finn kit le gouvernman, li dir enn gran mersi a Die. Sinon, nou ti pou ariv ver ladiktatir. Enn bann rezon nou pe fer nou konferans, se parski nou santi ki dimoun pe konpran li. Lezevennman pe donn nou rezon zour apre zour. E donk, le moman zordi, li propis pou nou tenir enn konferans dan le fon. Parski tou konferans, tou orater, tou diskour bizin et antandi. Dimoun fode anvi ekout li. E zordi, mo krwar le pei about avek lamanier dont lafors polisier, bann institision ape etouf, si nou pou dir, sertin bann evennman pli inportan ki nou pe viv. Le Prosecution Commission, sete enn bil, enn proze de lwa atros ki nou pou koze merkredi. Zot inn tann li, nou finn fer plizier kanpagn dexplikasion lor la. Plizier bann gran, gran personaz sa pei la osi finn donn zot pwindvi lor la. Me sifi de dir ki le Prosecution Commission, si zot ankor ena dout lor bann motivasion di gouvernman alepok pou amenn li, sete bann motivasion malveyant. Lanpresman pou amenn li, lopasite ki finn fer pou amenn li, lefe ki ti ena, ou rapel, enn program elektoral, ti ena enn diskour prezidan, le program gouvernman, e ki pa ti figir zame lor la. E sirtou, nou remet li dan le kontex ki ti pe arive an desam 2016, sete le bal darestasion devan le CCID, kot bann ofisie high ranking, bann o grade de bann minister ti pe arete semenn apre semenn, kot ti met 11, si pa 12 sarz provizwar lor enn politisien, Ramgoolam, me plizier. E kot ti pe rod fini, donk, enn lopozision e fer sa pei la vinn enn pei kot ena enn sel parti politik ou enn sel mouvman dopinion ki kapav prime. Malerezman, Prosecution Commission, sete enn outi, enn outi pou bayonn bann adverser, enn outi pou tir revans e sirtou enn outi pou fer per. Nou kapav imazinn le pir zordi si Prosecution Commission ti an fors, kot DPP ti pou finalman enn marionet aux ordres et à la solde du gouvernement.